Amid an saig Tunefest ag na Ceardlanna agus har bísir mo leds how she dig tnú gomór leis an Ceardlanna how dónal chun an fiddle dhéanamh agus how Ellie chun an concertina dhéanamh agus how even chun an fadóga dhéanamh. Bhailigh mar an nura mar bhí mar aspáile ach bhí mar an gábhlín ó héin agus bhí deir seachna ar fáil, so amid tnú gomór leis an deir seachna seo agus na ceol curmacha agus na sesiún ceol agus gachas. Suppose sin níos éas go dúing mar go bhfuil i dhéid ag sein ceol an tamar fad agus go ráníoach so bhín ceol haimpil oring an tamar fad. Agus tóca go féad le é álam cumá. Cinnte annachcuid ceoltóirí má ann agus ní raibh éon ceol cos mála agus is ceoltóirí den céad scot iad cumá. Céirt fútsa Ellie, bhela sin beag a haintstam. Tá just ag tosnú amach ar maidin mar rang táid chun cúpla páirt a eolalam beidir cúpla páirtna ó chúna chlár mar is as cúna chlár mé hain. Well seo concertina seo sean ceann Garbhán Jeffries agus an rud leis an concertina ná nuair a bhrúann tú na chnapaí cliseann tú nóta difriúil mar sin on the pull agus nóta difriúil on the push, okay? So it's Orlish diatonic A, okay? Agus tá sé ancatíanta I gúnda an chlár ach sláta ann in jobh is I'd say an Orlish is catíanta sa tír really you know seachas an Bhailigh. Fáilin ar fad sin go húntaach agus Mary an bhfuil páirte gat. De gná bín an caiid an chó ard sa láta ann in jobh tá sé do chreidte an méid daoine óga tá ag fáilim le chaid an ard. Thosaigh mé nuair bhí mé 7 bliana d'aois agus an chéad búntóir a bhí agam ná Nolhill. Tá mi sé gcónaí ag fáilim agus caiite go leor chleachta ag dhéanamh chun máisteach dhéanamh ar aon uirlis, so go háirithe an concertina. Nuair smuoiníonn daoine airlíonn plansaí, I think smuoiníonn siad ar a gá an céad dul síos agus ar an concertina cumá. Is rud úntaach an ceol mar go háirithe a bheith fáilim an uirlis agus é haint agus gachas. Cumáile sin bhín siad búla le cóirde agus gacát na haint siad bín siad búla le daoine go bhfuil lehanna chup óna bheith sein ceol agus is chuann siad a muoín dómh cumá chun bheith seasabós cóir daoine ag seint agus is rud úntaach you know, bín annachcuid creic a bhaint leis agus cóirde a dhéanamh agus le cúna dé bheith siad ag búla leis na daoine seo a seo amach gacail le bliana agus creic a bhaint leo agus gacail. Ag chaint mé ar búla le daoine, bhúil mise le Ciarán tríd an ceol, bhí mise bantach le ceol nús Bhailigh agus bhí Ciarán bantach le ceol sa Gaeltach na Néise agus bhúil mar sa le chéile agus amid le chéile le tamlín fada nús.